Tibanga caan pha sunglawi ngai kin pe lehtu kin Pathian hmin thangphat umtu seh. Zaniat Hmuifu Anka page in min vek sen ning kut nem ning aw in ramsong rampuai umtu Zaniat mi le fate kin vek sen vumah a tharin Pathian hnenan ithnak, daphnak, muanghnak kin vumah thlengtu ṭen hram seh. Tunia caan ah kin sik tlang tuhnak Pathian thu Rom a khampui 6 a ci 23 songai sik tlang tuh i sing. A thulu ah nunhnak lehsawng tihnakin thulu tarin rel i hiam i hmasa in Bible Lai Thianghlim siarhnak nei rih ngang. Rom a khampui 6 a ci 23 hnak. Zeiman tifangin sualhnak ei hlawhman he thihhnak i, i khalselai Pathian ei lehsawngtu kin Bawipa Jesuh Khrih thawn kin pawlkomhnak thawmin kumkhua nunhnak i hang. Lai Thianghlim kin siarhnak kin veksen caah tharin Pathian hmuifu kin pesahtu seh. Hmasan songenhnak nei rih a sing. Bawipa cungnung ber kin ittu, kin ngaihhar ṭiautu kin Pathian, tlinglo tlak lo mi ṭawnṭai in a pui khal ing khaw na ninghiau ngaihhar hnak man nung a cak a, na thute rel a ngai a, tikcu le caan sunglawi ngaite hmang thil tuah caan pha kin pe hnak vumah a hmasa in ang hnak thu na rel i ing. Kin um hmun ṭen ah na thu hmangin thazaang thar kin petu lai. Nun a nei lai lo te caah nunhnak lehsawng na kin pe hnak cosang a, cen nunhnak a co ngah cia ten khai ang hnak thar, nunhnak thar kin co tlang ṭen tuh hnak ah na thu hmuifu kin pesah tuh ninghiau na ngen in kin luangtlantu kin Bawipa Jesuh Khrih min sawn ngen in kin Pathian. Amen. Hetengah thuhnih in rel i hiam i le a hmasa ah zeiman tifangin sualhnak ei hlawhman he thihhnak i, he he la Bible Lai Thianghlim i mi pakhat khat in a phuahhnak menma i lo i Lai Thianghlim in sual man he thihhnak i ti i, i le khaw tun nia sual bawn tliat lo sing khaw, sualhnak phuncang bawn sing khaw, kin thi bang cuang hlah e, kin sual man cawh kuan tang Pathian in kin pe bang ngaingai hlah e, tiin ruattu minung tam ngai um i sing. Pathian in sual vumai kin tuar tuhnak, thihhnak hi a taktan kin vuma hleng ruai pangawn maw tiin a cak lai ten ruat i sing. I na pui le maw u le naute, he he thu he linga sing i, ruat a sing i, thihnak hlanmual a feh zotute, nunhnak, nuncakhnak a nei nawn lo a, mual kin liamsantute in tu Pathian thu zeinam lo a nungte a thi fangin, aw, sual man he thihnak i ti he ciang bikin ling tuh ina. Caman tu nia caan ah kin nung kin cak lai caan ah sual man he thihnak i tihnak he kin nung lai rori a kin fiang tuh he a poimawh bik i. Caman he tengah sual tihnak thu tu tam ngai rel tuh nawn lo i hang i. Sual tihnak ah Pathian daih lo dan ah kin nung hnak te pawl. A pakhat hnak ah Evi le Adam man a misual kin i hnak. A pahnih hnak ah misual kin i man a sual kin bawn den hnak. Tin he kin i hnak sual le kin bawn hnak sual tin pahnih in um i. Cami kin i hnak sual i tu seh, kin bawn den hnak sual te khai i tu seh. Kin maniu in, kin ma ai sual man cawh kuan he kin ma an tuar tuh hnak i sing. Kin i hnak sual, Pathian ral kin i hnak, Pathian hua hnak, Pathian dotu kin i hnak te man in misual i sing. Pathian ah mi thianghlim lo, Pathian hmai ah mi borhhlawh, Pathian hmai ah mi tling lo kin i hnak hrimhrim khai a sual i, sual ti hnak tu tling lo ti cai. Pathian santeh hnak ah, Pathian thianghlim hnak ah tling lo ti cai. Caman in sual kin bawn le bawn lo. Mi vumah kin pha le pha lo lam kin rel hlanah kin ma hrimhrim he kin i hnak ah sual i sing. Cami sual kin i hnak a man khai he thihnak hi. Pahnih hnak ah kin bawn den hnak sual man khai in kin san kha com thil i. Pathian ninghiaunak tikcu le caan, piangthar thil tuhnak, i lo le khaw Pathian naper thil tuhnak tikcu le caan te khai he sual bawn tam ze i le sing khaw kin san he com thil i. Sik le tu i sing. Caman sual ti hnak he phun hnih in Bible Lai Thianghlim ah kin hmuh i, cami a pahnih pah in sual man, kin i hnak sual man i tu seh, kin bawn hnak sual te man i tu seh, a hlawh man tu thihnak i. Thihnak ti hnak Bible in phun thum in kin zirh i. Pakhatnak tu kin taksa thihnak i. Kin veksen ling tlang ṭen i sing, motor in maw, ur in maw, accident man maw, pakhat khat man in taksa he thi thil i. Bible Lai Thianghlim sawng ah khai Pathian a sersiam hmasa ber Adam khai khia kum 930 fang i maw thi. Pathian i minung a bawn fang thi thei a kin bawn lo i, i napui khal khaw sual a kin tlu le ve le thihnak in kin uk i hang. Rom a khampui 6 sawng a zai ti. Adam ai panpah in, Moshe ai san lai panpah in i tu seh, minung te hmuahhmuah dan hi ai um te khai tu seh, Adam bang a mawh sual hnak a bawn lo te khai thihnak a uk liang i kin ti. Zeiman maw? Adam cithlah kin i man. Adam bang cekcin Pathian direct in sual bawn hlah na pui khal sing khaw. Pathian do kalh lah na pui khal sing khaw. Kinmah hrimhrim hi Adam cithlah kin i man in thihnak in uk liang i ti. Cami thihnak tu zei i? Taksa thihnak i. Tunia mithi tu lo ai su kha um lo i sing. Saya Ṭial Uk la a ngan hna i thinlung ah i um ngel ngau de. Ruangvum ai a kap te khai amah te ruangvum ah kap leh tu i ti. Tunia caan ah ruang pakhat khat kin itnak kin thih san fangin kah i sing. Cami a kah tu te, a kap tu te ruangvum a khai mi a kah leh tu i ti. Kinmah kha kin kah leh tu i. Relhiamnak tu kin thi tu lai i ti cai. Ca he zei i sual man thihnak ti hnak. Ai su kha luat thil tu lo i si. Caman in sual hnak ti hnak he thihnak hleng ruai tu i. Cami thihnak tu taksa thihnak khai tel i. Hemi taksa thihnak he kin i hnak sual man a thihnak kin uk i. Mani, i napui le mitua kin rel zo bang pa in sual hlei hlawr ze le a hlei hlawr zia sual bawn i le sing khaw. Zei cang thei ti fangin a caan khim lo, a cu lo pa a thi ti hnak he um ina. Ecclesiastes a khanpui 7 a cik 17 hnak ah zei hmu i sing. Thureltu, thusimtu, a khanpui 7 a cik 17 hnak ah a rauh zen sual bawn mah, a rauh zen voi mah, zeiman ti fang a cu khim hlan ah na thi pang ngai ti. Caman sual hlei hlawr ze daih tawk a nu le pa kha zei nam lo, rual le pui lak a khai tu seh suak sual, a ram lak a khai tu seh, mi lak a khai tu seh, rampui vum a khai tu seh suak sual ngai a um te he a cu hlan ah thi de ina. Relhiamnak tu a cu hlan ah thi ti hnak tu zei maw? Aw, fel niu in, nun fel niu in, mi kihzah niu in, Pathian kihzah niu nung hlen salai, kum 67 nung tuhnak, kum 70, 80 nung tuhnak he, Pathian thu a um lo man, mi zei nam lo man, suak sual hnak man, thawng inn ah thi, i lo le khaw zu le sa ding ah ai a um man in, cu lo pa kum 30, 40 kha thi thil i. Ca he a cu lo a thi kin ti hnak he. I napui le a cu lo thi kin ti hnak he. Pathian in ngawn ling bang e. Pathian in siang hnak sawng a cang hnak ngawn i bang e. I relhiam hnak ber zei u le nau te. Tuna sual hnak sawng ah zei maw? Zei ber sual hnak sawng ah kin tang pa. Kin tang hnak sual hnak sawng ah a rang thei ber in Bawi Jesuh Khrih hmangin suak tlang a sing i, suak lo i le sing khaw he leilung vum dan a khai tu seh, a cu khim lo a thi ti hnak um i khaw, sual man cawhkuan ti hnak he thih hnak i, cami thih hnak he a rang ngai a kin taksa vum a hleng tuh lo hnak ah Pathian kihzah niu a kin nung le kin um tu he a poimawh ngai i ti he hmasa ah rel i hiam i. Thihnak ti hnak a pakhat hnak ah taksa thihnak i. Cen Bible a kin zirh leh hnak, thihnak ti hnak a pahnih hnak tu rauhla thihnak i. Efesa a khanpui 2 a cik 1, 2 lam siar i le sing khaw. Ningte khia rauhla lam ah mithi si kin ti. Rauhla lam ah mithi ti hnak tu Pathian rauhla i mi Pathian thawn pehzom dun thil nawn lo, pon dun thil nawn lo, kom dun thil nawn lo, um tlang thil nawn lo ti ca i. Mithi te tu hlan mual a hlai sing, minung thawn um tlang thil lo i, cawang pan rauhla lam ah, rauhla mi kin i hnak, kum zangza mi kin i hnak le Pathian kum hmun khat niu ah pawlkom dun um tlang thil nawn lo ti hnak i. Cami rauhla thih hnak, kin vum ah, kin minung hmuahhmuah vum ah a hleng man in Pathian le minung he a khek dun i sing, a khan dun i sing, um tlang thil lo i sing, cami he rauhla thihnak tiin ko i. Cuman tunia caan ah a in sukhaitu seh ihnak sual kin ti hnak nu le pa pum sungah kin suak le ve le in rauhla thi cia Pathian thawn pehzom dun thil nawn lo, Pathian thawn kom dun thil nawn lo kin suak i hang. Cami thihnak rauhla lam ah Pathian thawn pehzom hnak kin nei lo man kin taksa vum ah khai thihnak ti hnak ah kin uk i hang. Cami lo pakhat a um leh hnak tu Thuphuan a khampui 20 a cik 14 hnak ah vel nih thihnak tiin ko i. Cami tu zei ti fangin hell ram ah kum zangza lel leh tuh nawn lo ah, Pathian thawn kum zangza khek dun ah hell ah kin um hnak tuh thu he Bible in vel nih thihnak tiin ko i. He kin taksa thihnak le kin rauhla thihnak tu thihnak a vel khat hnak i ngai hlam. Inapui le kin nun sungah sual sungah um meng ah kin sualnak in sir kin hiam lo ah piangthar hiam lo in Pathian hnen a let hiam lo in lungthleng hiam lo in um i le sing khaw. Velkhat thihnak kin tuar zo, taksa thihnak le rauhla thihnak ah kin pen meng i tunah calek zo lo kin thih hnuah ah hell ram sungah kum zangza kin um leh tu he vel nih thihnak ti hnak i. Cama u le naute, kin nun lai tengah sual man he thihnak i a ti fangin na taksa i thihnak i tu seh, rauhla lam Pathian thawn pehzom dun hnak thihnak i tu seh, vel nih thihnak ti hnak kum zangza hell ram a tlok ah kum zangza kin thi tuh hnak thu khai sual man thihnak ti hnak a tel liang i khaw. Kin taksa kin thin kin pai men ma salai zia bang e, ui le ar te khai a thi fangin tu, ramsa te khai thi fangin tu a pai hang um nawn lo i. Inapui le maw u le naute, minung ti hnak tu kin thi fangin kin pai i lo na, kin kum zangza nun hnak taktak sungah a lut sawn i sin. Camanin kin sual hnak thawn pehzom in thihnak he kin maniu in tuar tuh i le sing khaw, kum zangza thihnak tian tuar tuh i hang sing. Camani au hnak thu phuang kin kul ngel ngau hnak. Camani au hnak thu he a ngai hiam lo in khai ngai tuh a rel dun kin kul ngel ngau hnak. Kin au thliah thlo hnak he zeimani sual man thihnak ti hnak a taktak in um man. Hemi sual man thukhantu he minung le minung salai, pastor te ing lai, sangbawi te ing lai tu sawn ing ngen sa in maw, i lo le khaw ning hiau hnak, ning vum a lar ruai hnak in maw, ning sual hnak te khai he a kon tin maw, ning bawn sa thil khai i thei na pui khal ing khaw thukhantu i lo i ing. Pathian, cungnung ber Pathian, sual hua ngel ngautu Pathian i sual vum a thukhantu. Camanin sual vum a thukhantu Pathian in sual man tu thihnak i tu seh a ti hnak ai sung kha hleng thil tu lo i sin. Caman tu nia caan ah na sual hnak sungah, kin sual hnak sungah um hlen in piangthar nuam lo in auhnak Jesuh Khrih kin pe hnak lehsawng lang hiam lo in um pang ma a sing i ti he ning sawm i hiam i a pakhatnak ah. Zeiman sual man ti hnak he thihnak i. Taksa dan ah sual bawn hnak tam ngai bawn i le sing khaw a cu hlam pa kha thi thei lio hi. Calek zo lo. Cami a cu hlam pa kin thi le thi lo tu a poi ngai na pui a poi ber i lai lo i. Kum zangza hell ram ah kin tlok ami le khaw a poi ber i hang ca he. Satan in tu maw kin zawl thliah thlo. Satan in tu maw Pathian thu ngai hiam tu lo in piangthar thu ngai hiam tu lo in pawl dung a buai tu a kin zawl thliah thlo in a. Pawl a kin au lo pui. Minung ai sung kha au thil lo pui. Kin au thil lo man, pawl in kin au lo man, minung a kin au thil lo man, phatna kin au lo man, thinglam te ah thi tu in kin Bawipa Jesuh Khrih leivum a tolh i. Cami Jesuh Khrih ai kin pe hnak lehsawng au hnak co lo cenin van ai sung kha kai tu lo i sing kho. Hetengah Bible Lai Thianghlim a ngan i kei a puah hnak i lo i minung in au hnak thu kha puah thil hlah sing, bawn kha thil hlah sing. Caman phan takin u le naute ngai tlang a sing i a thunih hnak ah rel i hiam hnak zei i. I khal selai Pathian ai lehsawng tu kin Bawipa Jesuh Khrih thawn kin peh, kin pawlkom dun hnak man in ti. Pondang atu through Jesus Christ ti. Jesuh Khrih man in ti. Jesuh Khrih man in kum zangza nun hnak i ti. Sual man tu thih hnak i ti. Mani cami he zei kom in khai, ai sun khai, hleng thil tu nawn lo i sing. Ina pui khal khaw, cami sual man thih hnak songan luat thil tuhnak he sual man thihnak i tiah thu a khantu pa amah Pathian in he luathnak, auhnak, kum zangza nunhnak he Jesuh Khrih ah lehsawng in kin pe. Kin pe tuhnak lampui kha amah a bawn i, cami lampui tu Jesuh Khrih ti hnak hi. Jesuh Khrih in keimah he lampui ing, nunhnak ing, thutak ing, keimah lo in through ti hmang thotho i, keimah thawm leklek in ian in vancung ram hleng thil hnak um i, keimah lo ai sukha pa tawk tuh lo i ti. Caman u le naute, tunia caan ah sual man thihnak i ti hnak he kin taksa kin thi tuh lai i ai sukhai kang ben tuh lo i sing. Ka ngang kho i thi bul hlah ai ti tu ai su um nga sing. Um thil hlah. Pawl a phat takin um hle nang kho i thi hlah. Ngah cuang lo. Sayate phat takin si kang kho i thi hlah ai ngah lo i sual man thihnak ti hnak tu Pathian a thukhan hnak sawngah a um hnak i bang. Camanin sual man thihnak tiah Pathian a at dan tat hnak sawngan sual man thihnak tu um na pui khal kho. Jesuh Khrih sawngah lehsawng in sik tui lo maw? Thihnak thu a khai a kang thil lo bang pah in auhnak thu a khai a kang thil lo i Jesuh Khrih sawngah lehsawng i ti, hallelujah. Lehsawng i ti kho. Caman tunia caan ah kin rel hiam hnak nunhnak lehsawng he kodan kawi i Pa Pathian in Jesuh Khrih sawngah kin dah sa i, ce he a lo vang a lang thil i hlawh thil hnak i lo i, Efesa khampui 2 a cik 8, 9 hnak lam sik i le sing kho. Auhnak ti hnak tu ninghiau hnak sang hnak man in i ti. Catengah pawl thu tel lo, catengah zuam hnak thu tel lo, minung ah kin zuam hnak man i lo i ti, kin hlawh hnak man i lo i ti fiang ngai in rel i, kin phat hnak bawn hnak man i lo i ti, phat hnak bawn hnak pawlpui lam ah kin kang hnak te pawl pha om, pha e, mi tua kin rel zo hnak, kin taksa cak lai tengah hmuifu co hnak hi, kin taksa cak lai tengah lamtluang hnak hi, kin taksa cak lai ah rual le pui lakah thil pha bawn tam te tu min kha i ti pha ngai i thih hnuah hrang a tel lo i, kin phat hnak bawn hnak tein kin thi hnuah kin au tuh lo i, kin taksa cak lai zong a tu hnem hnak tam ngai um bang. In a pui khal kho, van kin kai tuh hnak a tu amah Jesuh Khrih ai a ninghiau hnak, Pa Pathian a ninghiau man a Jesuh kin pe hnak, cami Jesuh Khrih thinglam te vua kin luang tlan tu a a thi hnak, aw, keimah misual i sual ngel ngau man, sual man thih hnak hrang a Jesuh Khrih he thinglam te ah ai aw in luang i tlan lio i pa maw, tiah Jesuh Khrih vumah 100 ah 100 hmadun ah a sangtu te hnenah Pathian ah auhnak lehsawng, nunhnak lehsawng kin pe zo i hang. Hallelujah. Kai khai co ngah zo in. I pha man i lo, i fel man i lo, pastor i per man i lo, evangelist, Pathian thuthang pa tlang au man i lo, lehsawng ti hnak tu a hlawh i lo i, lehsawng ti hnak tu a lo vang a Jesuh Khrih ah Pathian a kin pe hnak hi, kin Pathian min thangphat tu seh. Lehsawng in a pui a ca co ngah lo um pang nga sing kho. Kin zaniah mi le fate sawmdun taktak i hiam hi. A i lo pui vumah hmadun pang nga sing kho. Cami Jesuh Khrih ninghiau hnak kin co fangin Pa Pathian in Jesuh Khrih, John a khampui 3 a cik 16 ah Pathian leivum te it zemah Fapa Jesuh Khrih pe i ti. A pe hnak tu zei kul i, aw, i ang dan Bawipa ti lang kul e, lehsawng a pe i ti. Amah a sangtu te hmuahhmuah khia thi lo in kum zangza nunhnak nei tu i ti. Cama amah sang ti tu zei maw? John a khampui 1 a cik 12, 13, 14 lam sik i le sing kho. Amah sang ti hnak tu amah cohlang ti ca i ti. A cohlangtu te tu kum zangza nunhnak Pathian fa i hnak co i ti. Ai su te maw? A hming sangtu te khiah ti. Caman cohlang le sang ti hnak he, he tengah a thu khat a feh tlang hnak i. Caman in tunia caan ah sang hnak, Pathian a ninghiau man a kin bawn sah hnak, auhnak, thinglam te vum a thi, kin sual hnak hmuahhmuah, kin sual man hmuahhmuah tuar a, thinglam te ah Jesuh Khrih a tuar hnak he, na sual man, i sual man, cawhkuan thih hnak Jesuh kin tuar sa i. Caman in sual man tu thih hnak i ti hnak he, Jesuh Khrih a sangtu te caah tu, Jesuh Khrih thinglam te vum ah sual man thih hnak kin pe sah lio hang man in, kin in sual man thih hnak pe kin kul nawn lo i, zeiman Jesuh in kin pe sah lio hang man. Hallelujah, a sawnglawi dan he maw? Nang le kei in pe tuh sing lai, vel hnih thih hnak tian, kum zangza hell tian, pe kin kul tu i, in a pui khal kho cami kin pe ben lo hnak, kum zangza maikang rampui song kin um tu hnak, kin sual hnak, mana kin thi hnak le maikang ram a kin um tu hnak hmuahhmuah te, kin leiba he, sual man leiba he, thinglamteh vum ah Jesuh Khrih kin pe sah zo i hang. Ling bang si nge, thuanthu menma i lo ina hemi he. A taktak in thinglamteh vum ah Jesuh Khrih kin hrangah tuar zo i hang. Cami a tuar hnak he tuar menma i lo i, thuanthu menma i lo i, zei i, na sual man, i sual man, cawhkuan tuar tu in sual man thihnak he thinglamteh vum ah Jesuh kin tuar sah i. Cami Jesuh Khrih thinglamteh vum ah a thi fangin sual man thihnak leiba khia boruai i hang. Caman kin sual man thihnak he Jesuh Khrih a neitu i le sing kho, Jesuh Khrih songah umtu i le sing kho, Jesuh Khrih a neitu i le sing kho, Jesuh Khrih ah Pathian in sual man leiba boruai zo i. Amen. Sual man leiba boruai zo i. Konah i per hnak ah maw i hlah, sawngen hnak song ah maw i hlah, pastor te a lutsuan sawngen hnak maw i hlah. Bata i saya tein sual hlat kin bawnsah hnak ah maw i hlah, thinglamteh vum Jesuh Khrih a thih hnak ah Pathian in kin sual hnak man leiba he boruai zo i hang. Bible Lai Thianghlim a ciang ngai in hmu i sing. Caman in tunia caan ah kin hmadun hnak he sual pangai kho, nun hnak he a leh sawng i kho. Minung a pe hnak i lo, minung a bawn hnak i lo, Pathian amah a Jesuh Khrih a kin pe hnak leh sawng i. Tun rori ah cami leh sawng i. Bawipa i angze nun hnak leh sawng i pe hnak Jesuh Khrih a um hnak he i angze Bawipa Jesuh i autu nangmah i angze i tin cohlang i le si kho. Jesuh Khrih na cohlang le ve le Jesuh Khrih ah kumkhua nun hnak um i. Pathian ai leh sawngtu kin Bawipa Jesuh Khrih thawn kin pehzom dun hnak thawm in kum zangza nun hnak i. Jesuh Khrih thawn kontin pehzom dun thil i sing. Jesuh Khrih ah pehzom dun, Jesuh Khrih songah kin um thil dan lampui um suntu Jesuh Khrih he kin autu za ah za, kum zangza tiana au hnak kin pe bentu i ti sang i le sing kho, ca he Jesuh Khrih thawn kin pehzom dun hnak hang. Kuat khat Korin khampui 12 a cik 13 a sik i le sing kho. Jesuh Khrih a sangtu te tu rauhla thianghlim in Jesuh Khrih song a dah i ti. A sangtu te khia Jesuh song a kin dah i. Ca kin pehzom dun thil hnak hang. Caman Jesuh Khrih songah kin hleng hnuah tu Jesuh Khrih in sual man thihnak a tuar zo man, kin in a dang niu a tuar bet kul nawn lo hang. Jesuh Khrih in zei ti, caman in i sangtu te tu thi khal salai nung leh tu i ti. Amen. Thi khal salai nung tu i. Caman Thessalonika kuat khat a khanpui 4, a cik 13, 14, 15, 17 tian siar i le sing kho. Sangtu te Jesuh Khrih songah um zotu te, Jesuh Khrih i autu taktak i, pawl i lo i, i per hnak i lo i, songen hnak menma i au lo i ti lingah Jesuh Khrih amah vumah hmaduntu taktak te, sang hnak a neitu, sang hnak in ti hnak he, zei sang i sing, Jesuh Khrih sang i na kho. Mah le mah sang dun, mah per hnak sang, mah pawl sang i lo i, Jesuh sangtu ti Bible in. Caman in Jesuh Khrih a sangtu te khia, zei ti? Kuat khat Thessalonika khanpui 4 a cik 13 in 17 siar i le sing kho. A thi fangin mitmu kin ti. Zeiman maw Jesuh in ti bang e, i sangtu te tu thin khai tho leh tu i ti. Tho leh tu tu a thi i lo ca mitmu kin cang i hang. Amen. Caman in Jesuh Khrih sang i le sing kho, sual man thihnak ti hnak in kin luat i hang. Kin taksa tu hlan mual ah kin phum ve tu bang e. Thingkuang kha kin bawt ve ngai, a pualam mit in sik fangin tu kin bang liang bang na pui khal kho. Songlam nun rauhla ah Pathian thawn pehzom hnak kin nei leh liau hang manin Jesuh Khrih kin sang le ve le rauhla thi ti hnak, rauhla Pathian zom thil lo hnak khai Jesuh Khrih songah kin um fang tu Pa le Jesuh Khrih tu khan dun awng lo bangin Pa Pathian nang le kai khai kin khek nawn tu nawn lo i hang kum zangza tian. Caman rauhla thihnak khai Jesuh Khrih ah Pathian thawn pehzom dun hnak kin pe zo man kin nung i hang rauhla lam khai. Kin taksa khai hlan mual ah kin dah in khai ni khat khat ah Pathian in tawtawrawt aw thawn kin ko leh ngai kho, kin tho leh tu i. Mit khep kara tumce kin cang ngai kho ti Sia Sawn Thang kin phuahsah. Pha ngai. Mitkhep karah a nung laite khai he taksa pui thawn sual man thihnak a uknak taksa pui thawn van kai tuh lo i, sual man thihnak uk nawn lonak taksa hleng berh tuh i ti ai si te, sangtute. Thlanmual lamah a thi zote khai khia, a tho leh tuh i ti zaifang, tawtawrawt aw zafangin. Tho leh tuh a cia, sual thi thil nawn lo, sual a uk nawn lo, thihnak uk nawn lo hnak taksa thawn tho leh tuh i, cafangin van a hleng tuh. Cama sangtute tu zei ti sing, rest in Christ, ခရစ်တော်၌ အိပ်ပျော်ခြင်း ti sing. Rest in peace, RIP men ma i lo i. Rest in Christ, ခရစ်တော်၌ အိပ်ပျော်တာ. A phadan u le naute, Jesuh Khrih songah mitmu liau hang, ayo, i phor ma i law ti lam kul i hang zeiman, kin thi he Jesuh Khrih kangah a com i hang sing. Camanin maw, sual man thihnak ti hnak he, kin man iu in tawng ben lo i sing, in a pui le, Jesuh Khrih in thinglamteh vumah thin, phum tuarin, ni thumnak ah tho leh sal a ca thihnak kin neh sah zo i. Hallelujah. Camanin thinglamteh he sual man thihnak boruai i, hlanmual he leivum he sual system pui thawn kin pat tek dun lo zia kin khek ruai tu i. Jesuh Khrih thih phum a tho sal hnak tel zo i hang ing tin sangtu ten tu ti baptisma kha co bang si nge, zei rel hiam hnak i Jesuh Khrih ah kei i thi zo. Hlanmual ah kei i phum ve zo a cia, tho sal hnak tang zei i, tho sal hnak tu kumzangza Pathian mi le sa, vanram mi, vancung ram mi kin i hnak ca, nunhnak thar, nundan thar thawn Khrih Jesuh ah kin tho ruai le i, Pathian min thangṭhat tu seh. Caman kin he sual man thihnak kin uk nawn lo i hang. Zeiman Jesuh Khrih ah nunhnak lehsawng kin co hnak he kumzangza Pathian a nunhnak kin pe hnak i hang. Caman tu nia caan ah sawm dun taktak i sing u le naute. Hnawt a ber hnak ah sual man thihnak tawktu um na pui a cia. Mi tam ngaite tu sual man thihnak ah thi siau na pui a cia, a luattu Noah te innsang tlawm ni rel i hang. Noah te innsang, Noah te san lai leilung vumpi a sual hnak nasa takin karhzai i, a cu hlan pa thi kha tam ngai um ngai. Pathian lamah let, Pathian lamah kawi, Pathian lamah auhnak ngentu um lo a, sual bawn thliah thlo a leilung vum ah sual bawn thliah thlo a um tlang i, cami sual bawn thliah thlo a a um te khia Pathian in tawk tu hang seh, sual sir lo i le khaw rek tu siau i hang ing, tilik tlung ruai tu ing, tiin cia Noah hnenah Pathian in thu cah i hang, long pui sa tu law, Pathian a long sa ruai hang, sa thliah thlo hang, kum rei ngai sa i, Peter song lam a sik i le sing khaw, Noah in dikcang hnak tu phuang i ti. A thuanthu Genesis a ngawn tu a sermon hnak te ngawn hmu lo i sing. In a pui khal khaw, Peter laikuat song lam sik i le sing khaw. Nun ding dikcang hnak thu te khia Noah in phuang na pui ca ngai lo i ti. Caman Noah in he, aw, Pathian in thukhan tu i khaw, dikcang ni in Pathian lamah lel lo in um i le sing aw, kin sual hnak ma kin thi tu i khaw. Rel na pui le ngai hiam lo. Jesuh Khrih in zei ti, tilik a tlung nia tian in sual hnak bawn i ti, nei dun i ti, nu le pa sual hnak bawn i ti. Tu nia caan ah u le naute, kin Bawipa Jesuh Khrih a kawi leh tu he a taktak i khaw, kawi leh tu taktak i khaw. Cami a kawi leh nia fangin sual man thih hnak ti hnak he sang lo tu te hmuahhmuah vum ah tilawipui tlung bangin kin vum ah hleng leh tu i khaw. Zei kha tu nia nam lo in um tlang kha i thei men i sing. Zei kha tu nia Pathian thu ti hnak he thupui lo, paisa, nun nuam hnak thupui sawn tin khai ruat tu khai minung tam ngai um thei men i sing. Pawlpui a tel bang i nge, kin sayate, kin sangbawi ten sawi nge ta nge, cati men man van kai thil tu lo i khaw. Kin sual hnak he nun hnak lehsawng kin co hmun Jesuh Khrih amah rori lek vum ah 100 ah 100 hma dun lo i le sing khaw sang hnak tling lo i cami he. Sang hnak tel lo in Pathian ang ruai thil lo i ti manin sang hnak rori thawn Jesuh Khrih cohlang i le sing khaw Jesuh Khrih ah sual man thih hnak um nawn lo i. In a pui khal khaw Noah san lai ah minung te hnih san i nang tu zeiman tam pha long tu tlang vum a sa mi tu tipui kam ah Sai bang, bawni bang, ruah kha si awng lo ce lai ah Pathian in ruah si tu i ti rel. A rel bang pa in ruah tu si pan pan hang Pathian in tawk a ti le dawng kham te kham sek i hang Noah, Noah kin bawm tu. Noah an bawm thil naw lai. Leilung vu minung hmuah hmuah ti lawi a rek sek i hang. Cami he Bible Lai Thianghlim ah entry a khai kin ngan sah le i Noah san lai te bangin pairal tuh loin ralring hnak kin pe. Caman tu nia caan ah Pathian a thin sau ngai a kin iang hlen lai. Roma khampui 2 a cik 4 hnak ah hetin um i, cia hlah le Pathian ning hiau hnak le a awr thei zia le a thin sau hnak a thawm lian ngaingai he zeikhai siar lo i sim. Pathian ei ning hiau hnak tu na sual sir tu in na hoi tu tu i. Pathian a ning hiau hnak tu na na sual man direct a na tuar ruai lo hnak he zeimani na sual sir tu caan Pathian na pe ti cai na kho. Heti bang a na awr thliah thlo ai kho. Heti pan na thi ai kho. Hell ram khai i tlok ruai hang tu lo i tin ruat pang ma law. Ning hiau hnak caan ah na um man ning hiau hnak he co thliah thlo i na si. Ning hiau hnak caan bo i le kho. Noah lawng a dawng kham a kham hnu ah ai sukha lawng song a lut thil nawn lo i. Ca he tu nia caan ah zir tlang a sing i. Cama au hnak ti hnak he ning hiau hnak caan lek ah kin co thil hnak e kho. Nun hnak le sawng he Pathian in Jesuh Khrih ah kin pe i, Jesuh Khrih lek ah kin pe i, Jesuh Khrih ah 100 ah 100 hmadun te lek in co ngah i. Caman tu nia caan ah au hnak thu he thupui ngai in, poimawh ngai in ngaitlang tu ṭhen in ning sawm ing. Tu nia Jesuh Khrih i autu luang i tlantu i tiin 100 ah 100 amah vum ah hmadun in cohlang tu hram tiah na sawm i hiam i. Cen hmaizarh song hmuah hmuah ah Kawlram caan nazi 8 zinglam cang ah au hnak crusade nei tlang tu i sing. Kin it hnak na nupui, kin it hnak na pasal piangthar lo le kho maw, na it ngel ngau hnak na fate piangthar lo le hell ram tlok sek tu i kho. Paisa thupui ngai na pui, fim hnak thupui ngai na pui, a hiam hnak thupui ngai na pui ca a thupui ber i lo i a thupui ber tu au hnak kin co tlang tu hnak i. Camanin kuat a sing i, messenger song khai kuat a sing i, share a sing i, piangthar lai lo kin ling hnak te hmuah hmuah au hnak thu hmaizarh song ah crusade nei tlang tu in sawng e ni sing. Ngaitlang ṭhen a sing i. Zeiman nun hnak he leh sawng hi a hlawh i lo hi. I na pui le a thu he ngai a cohlang ngawn kul ve a i manin hmaizarh song ah crusade kin nei fang khai tu seh. Pathian thu vek sen in kin ngaitlang ṭhen thil tu hnak ah caan pe tlang a sing i. Share tlang a sing i. Daihsah dun in kin wall ai tu seh, messenger song khai tu seh, kin share sah tu hram i. Zeiman kin zaniat mi le fate piangthar lo kin tam ze lai i. Pathian thu zei nam lo kin tam ze lai manin ning sawm i hiam taktak i. Caman tu nia caan ah sual man thih hnak ti hnak a taktak i kho, um i kho. I na pui le Jesuh song ah um tu te ca cen sual man thih hnak um nawn lo i hang. Thukhan hnak hai um nawn lo i hang. Tu nia caan ah thin sau in Pathian in kin iang i lai. Cami he ning hiau hnak caan tin ko i sing kin awr lai i. Cami caan ah au hnak leh sawng he, nun hnak leh sawng he, Jesuh Khrih ah um hnak he cohlang tu ve tiin heta hmun in ning sawm i hiam i kin vek sen caah Pathian hmuifu kin pe sah tu seh. Amen.